Damdamag Radyo Sagada. Ti Radyo Sagada ket umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggep iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayam kagaya, din manumanan iti oras iti panakaibingay dagiti sa magmamano at damdamag, hamani po iti ulo ti damdamag ken iti detalye na. Inulunsan iti Mountain Province, iti may 3 nga bulan iti lalawigan ti organikong agrikultura. Na iti Agosto iti Agosto 13 iti opisyal apan nakailunsan iti may katalo wenno may 3 bulan iti lalawagan ti organikong agrikultura iti Mountain Province kaspasut iti first Monday program iti Kapitolyo. In pakamo ni Provincial Agriculturist Pedro C. Pinosan ay iti selebrasyon itaatawen ket adan iti tema kabuhayang kinabukasang okay, malusog na katawan at isipan sa organikong pamumuhay makakamtan. Kinuna na iti organikong agrikultura ket saan laeng panagmula nga awan kimikal no di ket may sa awagas iti panagbiaga wenno mang papilig iti salun at dagiti pamilya masalakmang salaknib iti aglawlaw ken mangted iti nasustiner a pagbiagan. In panamnamamat ni Pinosan iti balig iti organikong agrikultura ket dasal wenno agdasar iti panagkaykaysada iti ahensya iti gobyerno lokal a gobyerno mannalon ken amin a publiko. Binigbigmet na iti Mountain Province iti umuna nga probinsya ti Pilipinas anang iproklamar iti bulan ti Agosto akas Organic Agriculture Month babaen iti Provincial Ordinance number 504 series of 2023. Kaspasat iti celebration ada iti Organic Agriculture Kadiwa Fair inton Agosto 24 aging ka 26 panangiparang ken panangilako dagiti organiko produkto dagiti mannalon. Mangay mo ti Farmers Congress inton Agosto 26 amang iti kundaway kadagiti mannalon ang mangadal manipod kadagiti eksperto ag sinukat iti kapadasan ken mga mo kadagiti baro ag teknolohiya para iti panagduras dagiti talunda. Hinaway sa Pinosan ti amin amang suporta kadagiti lokal ken organiko a produkto ken maikadwa wenno makikadwa iti panangitag-ay iti organikong agrikultura tapno may pasigurado ti nasalun at a komunidad. Natalged nga aglawlaw ken nasayaat ang masakbayan para iti Mountain Province. Iti dumapay adamdamag lokal iti korte pinalubos ni CPA leader Sara Abilion Alaix iti kaso at terrorism financing. Pinalubursan ti maysa a hukom iti Pangasinan ni Sara Abilion Alaix Pangulo iti Cordillera People's Alliance wenno CPA iti kaso nga panagpundo iti terrorism. Kalpasan ang nagdesisyon ti korte nga saan ang napanuknakan ti panakabasol na iti labos iti makatarungan a panagdua-dua. Naipasa iti kaso babawen iti Republic Act number 10168 wenno Terrorism Financing Prevention and Suspension Act of 2012 impalubos kina-alike sa nagpundo iti panakauram dagiti lugan iti maysa a kumpanya iti MENA iti 2017. No pay kasta kinuna iti korte asaan anay pakita dagiti physical ani Alex ket si popudno nga nang iti kwarta sa nikwa wenno sa bali a suporta ti anyaman a grupo a maibilang a terorista.
Awan mo't iti naiparang apamanutnut iti panangyakar iti pondo wenno kriminal nga intensyon. Siguro iti desisyon, kaduan kadagiti testimonya dagiti pulis ket naibatay laeng iti hearsay. Iti kangrunan saksi iti panangiya pablaak anay bagang dating rebelde ket nangted iti testimonya saan nagtunos. Naunos akalsa na isagana naunos akasla na isagana ken nakadura. Inladawan na pay iti hukom dagitoy akas hallmarks of poor fabrication. Dahito anak panakay palubos kat sumaruno lang iti dumapay akasasaad asaan ang nagtuloy dagiti kaso anay pasakin ni Alex. Idi 2017 napasamak mo't iti panaka-aristo na ken panaka-kapasaka na tiliw na kadagiti kaso arson ken robbery nga napabasol dagito iti 2018 gapo iti kinakurang iti pamanaknak iti 2024 manipod iti isumot lang apasamak na ipasamanan iti kaso at terrorism financing anay katen mat itan. No pay kasta adapa iti resolution number 41 iti Anti-Terrorism Council iti Hulyo 2023 anang ituding kini Alex ken talupay a leader ti CPA kas terrorists. Gapo iti daytoy na freeze dagiti bank accounts ken assets da babawin iti Anti-Money Laundering Council. Agtultuloy pa lang tiga kalabanan da daytoy a panakaituding iti korte. Iti may nga pahayag kinunanig ti Cordillera Human Rights Alliance no CHRA iti panakay palubos kin Alex ket mangipakita iti kasla panagusar iti sistema iti hustisya tapno ames dagiti mangsalaknib kadagiti karbungan dagiti indigenous peoples ken dagiti mangitakdar kadagiti karbungan iti daga. Inawagan ti CHRA iti Department of Justice ken kadagiti ahensya iti seguridad ti Estado nga isardeng iti panagusar kadagiti linteg kontra terorismo iti panang pasama kadagiti kaso a maibusor kadagiti human rights defenders. Inawagan damat iti panakaikat iti terrorist designation kin ni Alex Ken dagiti dumapay a leader ti CPA. Kastamot iti panakaikat iti panaka-freeze dagiti bank accounts ken sanikwada. Iti dumapay damdamag iti lokal Balugan Elementary School na angay iti Nutrition Month culmination ken Intramurals 2026. Nangay anaimbag iti Balugan Elementary School iti panakailupas iti Nutrition Month culmination na program ken Intramurals 2026 iti Agosto 1, 2026 anang naunong kadagiti estudyante manursuro naganak ken kamang iti komunidad. Iti mensahe na impagalit ti school head iti kinapatag ti umno panangan ken regular nag-ehersisyo iti panang padakkel kadagiti nasalunat responsible ken nalaing agadal inawis na mo ti tunggal maysa ang mangituloy iti nasalunat awagas ti panagbiag. Kaspasa ti celebration ti Nutrition Month, imparang dagiti ubing dagiti kabailan babaen kadagiti presentasyon, sala, kanta, ken sabali pay nga aktibidad anang ipablag iti kinapateg iti nasustansya at araon ken salunat panagbiag. Nagunod mo ti rag-o iti Intramurals 2026 anang nakipagtagibal dagiti agadal iti chess, volleyball ken badminton dagiti competition ket nang pabilag iti panagkaykaysa disiplina kinaturod panangipangulo ken kina sportman dagiti sumali.
Nakitulong mat dagiti naganak, manursuro kamang iti komunidad kun iti naikaringa agsao ani Sir Rafi anang ipabilag iti panakikay kaysa iti eskulaan ken komunidad. May sa kadagiti karona na pasiti programa ket iti panakaiter kadagiti medalya, sertipiko ken dadto mapay apan nakabigbig kadagiti nabanligi ken dagiti nang ipakita iti nasayat apan ang tagibal ken kina-sportsman. Nagyaman iti Balugan Elementary School kadagiti aming ng suporta iti panakaangay iti programa. Naglepas ti selebrasyon nabuyagan iti inspirasyon iti mangitultuloy iti panangitag-ay iti salunat. Aktibo apan nakipaset ken panagkaykay sa tintero komunidad iti pagadalan. Iti dadto mapayadamdamag iti PDRRMC Mountain Province nang idaulo iti pre-disaster risk assessment gapo iti Tropical Depression Luis. Iti detalye na papagayam nang idaulo iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council wenno PDRRMC Mountain Province iti pre-disaster risk assessment ken iti scenario building para iti Tropical Depression Luis. Idi ita nga aldaw, idi napalabas nga aldaw Agosto 3 iti Disaster Operation Center ti PDRRM Office. Ti aktibilay ko tayong patungpal iti panangisagana kadagiti ahensya ti gobyerno kadagiti contingency plan tapno may sagana iti panangsalakdib iti biag dagiti umili ken mangipatelinaen iti panagtultuloy dagiti serbisyo no adda kalamidad. Iti panagtitipon no impresentar ni Laila P. Abad iti Department of Education ti DepEd Order Number 014 Series of 2026 wenno dagiti guidelines on learning continuity in emergencies. Sigon iti bilin adda dagiti pagganurutan iti panangituloy iti panagadal sakbay iti panawen ken kalpasan iti emerhensya. Dahito kat mangtulong kadagiti school heads iti panangaramid kadagiti umno a desisyon tapno masalak ni banti salon at kinatalgad dagiti estudyante manursuro ken amin akamang iti Department of Education. Nangipresentar mat adagiti daduma a response cluster kadagiti plano ken preparation da tapno maisigurado ti kinasalon ata kinatalgad ken panakasalaknib dagiti komunidad bayat nga agtultuloy iti panagmonitor iti probinsya iti kasasaad. Impalagip ti PDRRMC ti publiko nga agtalin naed ang nakabantay kadagiti opisyal a weather advisories ken surutan dagiti bilin dagiti lokal nga otoridad tapno maliklikan dagiti peggad a maidulin iti tropical depression. Luis. Iti dadto mapayadamdamag ti House Bill 76 wenno 7600 inaprobaran ti House of Committee karupan extension agbalin nga independente nga eskwelaan. Inisponsor ni Mountain Province Congressman Maximo A. Dalug Jr. iti House Bill number 7600 iti panagdengeg iti House Committee on Basic Education and Culture idi napalabas nga aldaw. Iti panukalang linteg at mangsapol iti maisin na Anunat Elementary School karupaan extension manipud iti Anunat Elementary School ken maikonvertir iti bukod na nga eskwelaan maawagan iti karupaan Elementary School. Sigun iti panangilawlawag ti sitio karupaan iti barangay Anunat Parasiles ket may sa geographically isolated and disadvantaged area na iadayo iti agarup 5 kilometro manipud iti Anunat proper. Sakbay at 2015, dagiti ubing manipod karupaan kat masapol ang magna iti agarup 3 oras tapno makadanon da iti eskwelaan.
Gaputa awan iti pampubliko at transportasyon, iti panawon ti tudo at ada na pagad iti panagdalayas at da. Gapu iti nalubong adalan. Wenno nang iturong iti adu nga absenteeism ken basit lang dagiti makatungpal iti panagadalda. Gapo iti tarigagay dagiti naganak amay paay iti edukasyon kadagiti anak da nagtitinulong dagiti umili kadawyan aman nalon iti panang gatang iti daga apag patakderan iti eskulaan. Nagsukat met iti materials ken voluntaryo nga nang ipatakder iti maysa building nga adan iti talo makeshift classrooms nagrugi iti Anunat Elementary School Karupaan Extension. Sigun iti panukala iti panakaisina iti extension school kat mangpapigsa iti panakatungpal panakatungpal na iti mandato kan mangitid iti adu agundawa iti edukasyon. Saan lang kadagiti umili iti Karupaan no diket iti entero probinsya. Naaprobaran ti House Committee ti House Bill 7600. Nakitinulong iti hearing the DepEd CAR Regional Director Nicolas Capulong, DepEd Mountain Province Schools Division, Superintendent Benilda Daitaka, kan Karupaan Extension School Head Eleanor Sasat. Iti dumapay adamdamaga iti panagigting iti PHO iti Mountain Province iti kampanya iti panangga pasuso wenno family planning kan panangliklik iti sakit. Iti detalye na papagayam inaway iti Provincial Health Office PHO dagiti empleyado ti gobyerno ken iti publiko makipaset ang aktibo kadagiti selebrasyon iti salon at ita abulan ken papigsaan dagiti pagannada amang liklik kadagiti sakit iti naangay First Monday program iti Governor Leonard G. Mayan Sports Center iti Agosto 3, 2026. Inbaga ti Health Education and Promotion Officer 2 Vinnie Nefeli kumihid ang makikadwa iti Mountain Province iti panakasilibrar iti National Breastfeeding Month itang Agosto nga daan iti tema sama-sama sa pagpasuso tungo sa masustansyang kinabukasan. Yung pagganat-gat ni gumihid iti kinapatag iti panagpasuso iti panangipay iti umno nutrisyon panang papigsa iti resistansya dagiti maladaga ken panangisagana iti nasaysaya at nasalon ata masakbayan dagiti ubing Pilipino. Kinuna iti selebrasyon ken maitunos iti Republic Act 10028 when the Expanded Breastfeeding Promotion Act of 2009 amang itag-ay mangsalaknib ken mangsuporta iti panagpasuso iti pagilyan. Inawis na dagiti inna pamilya ken komunidad amang itag-ay iti eksklusibo panagpasuso iti umunaan abulan iti maladaga ken itultuloy daytoy aging iti dua at wenno nasurukpay akadwa iti umno panakaipaay iti sabali at araon. Binigbigmat ti PHO ti National Family Planning Month mangipagganatgat iti kinapatag iti natalgad ken naamuan na serbisyo iti family planning para kadagiti agasawa ken individual. Sigon kinigumihid makatulong daytoy iti panangsalaknip iti salon at dagiti inna umno apagbaetan dagiti panagsikog ken panangpasayaat iti biag ti pamilya. Gapo iti panawon ti tuto pinalagipan manen iti PHO ti publiko nga agannad kontra dengue taag pangato ti bilang dagiti sakit ang maiyakar babaen kadagiti lamok iti kasta panawon. Inawis ni gumihid dagiti umili asuroten ti 4S strategy, search and destroy. Wenno panang birok ken panang dadaal kadagiti pagyanan dagiti lamok wenno self-protection measures. Wenno panagaramid kadagiti wagas apan ang salaknib iti bagi
seek early consultation wenno dagos nga agpakonsulta no adda simptomas akas iti gurigor kan support fogging or spraying iti lang dagiti hotspots areas a may kirumenda o no may rekomenda dagiti opisyal iti salunat. In pagganitgat na matata panang liklik iti COVID-19 kat agtalin na apasot iti advokasya iti probinsya. Inawis na dagiti residente nang nangruna dagiti ilalakay o bingken addaan iti sabali a sakit amang itultuloy iti panangsurot kadagiti batayan a health protocols ken agpakonsulta iti asideg a pag-agasan na no adda pakasatnan da wenno kasapulan iti bakuna. Iti na tumapayad ang damag, iti panagsagana itakat mangiturong iti natalged ang masakbayan, babawit iti panagkaykay sa akin na imbag a koordinasyon, agbalin napigsa, kanasagana dagiti komunidad iti panagsango kadagiti kalamidad. Nakikoordinar dagiti personal ti Sagada Municipal Police Station, MPS kini Asher kadawang staff iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office wenno MDRRMO may panggap kadagiti panagsagana para iti Tropical Cyclone Luis. Panagkoordinar iti nagsentro iti agtultuloy panang monitor iti kasasa iti tiyempo. Panagplano iti disaster preparedness, panagsinukat iti impormasyon, kan panagpapigsa iti koordinasyon dagiti ahensya tapno maisigurado iti napartak asumbat ken epektibo a panakay patungpal dagiti paganurutan iti kinatalged. Iti aktibidad ket naglaylayon a papigsaan iti panagtitinulong dagiti masaknan nga ahensya itag-ay iti nasapa a panagsagana iti kalamidad ken mangisuro iti panakasalaknib ken kinatalged dagiti umili iti panagsagana kadagiti mabalin nga ekspekto iti Tropical Cyclone Luis. Kadagiti paytaduma Regional Adamdamag nang ipasa ti Benguet Congressman Eric Yap iti duwa nga panukalang lintig ang mangikat kadagiti buwis iti bayad ti kuryente. Nang ipasa ti Benguet Lone District Representative Eric Yap iti duwa panukalang lintig iti House of Representatives sa manggap iti panangaikat kadagiti buwis ang maipataw iti binulan a bayad ti kuryente. Kalpasan iti panangawaga ni President Ferdinand Marcos Jr. iti State of the Nation Address suna pababaen dagiti gastos iti kuryente para kadagiti Pilipino. Dagos nga impasan ni Yapa dagiti panukalang lintig ang maitunos iti bilin ti Presidente nga mangyamandar iti Electric Power Industry Reform Act of 2001 wenno IPERA ken mangiparit iti panangipasa kadagiti saan anangin kalintigan a bayad kas iti system loss charges ken dagiti buwis a maipataw kadagitoy a consumer. Iti House Bill 10328 impapanaw niya may cut iti 12% a value added tax when VAT. Iti system loss charge sa bayadan dagiti residente kadagiti distribution utilities ken electric cooperatives. Iti panukala kat mga emendar iti Section 109 iti National Internal Revenue Code of 1997 ken mangibilin iti Energy Regulatory Commission wenno ERC amang isigurado may pakita ti VAT exemption iti binulan a bayad ti kuryente. Bili namat dagiti masaknan nga ahensya amang ipatungpal iti implementing rules iti uneg iti 60 nga aldaw. Kabayatan na in pasamat niyap iti House Bill number 10327 ang masapol may cut iti batas pambansang BLG 36
may saalintag anang ipatungpal iti 1979 nga nang ipataw iti energy tax iti panagusar iti kuryente. Sigon kanya pa, naluma kan saanan nga maiparbeng daytoy abuis kan mangnayon lang iti kargada dagiti pamilya mapiktaran iti panaglato ti presyo dagiti kasapulan. Impagganit na dagiti consumer iti Pilipinas ket agbaybayad iti maysa ka dagiti kangatuan a presyo iti kuryente iti Southeast Asia gapo kadagiti na duma-duma a singil akas iti generation, transmission, distribution ken buwis ti gobyerno. Sigon kanya pa, amalkat dagiti abuis at ada makaipon dagiti pamilya ken maibusbos da ti kwartada kadagiti kang runaan akasapulan akas iti taraon, edukasyon ken salunat. Dagita pala ang dagiti damdamag ang maibingay tayo tatangal daw, na imbag manangal daw kada kayo amin nga awan labas, sa itinang ibingay ka dagiti damdamag awan sa bali ani Manugyo Arafi, na imbag manangal daw kada kayo amin nga awan labas.